Nyob zoo na, hmo no peb yuav tuaj tus ncuav noj na. Yuav txog 30 lawm ces no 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 thiab ces peb yuav tuaj tus ncuav noj na. Ub, mov npluam dub na, tus ncuav dub. Kuv tsis nqa thiab a. Peb tsis tau ev tsu mov tuaj. Ntev ntev ib xyoos puag ncig yuav txog 30 no tsis tau tuav ncuav dua me nyuam noj mas me nyuam muaj muaj siab kawg na. Me nyuam yaus tus hlob tus yau los muaj muaj siab dhia rhees yuav tuaj tos noj ncuav xwb os. Yog mov nplaum dawb ces kuj muaj siab tsis tshua heev thiab yom, tab sis yog mov nplaum dub ces tsis hais los hluas na yeej muaj siab kawg, tos tsis tau nphau rau hauv lub dab li na, nphau kiag xwb ces yeej xav tsuab noj li lawm na. Hmo no ces peb cov txiv neej kuj coob kawg thiab na, rau peb cov poj niam kuj tsis laib tuav na. Tej hmo es zoo zoo es muaj cov txiv neej coob li no ces tsawg hmo xwb na. Yav tas los yus peb nqis peb tus tuav ces yog peb cov poj niam tuav xwb, tab sis hmo no ces kuj yog muaj hmoo tshaj plaws cov txiv neej nyob coob nyob tag nrho. Koj puas nqa qe tuaj na Phaj Mim? Me nyuam yaus coob kawg na. Me nyuam yaus mas laj laj tos lub sij hawm uas yuav txog 30 li no yuav tuaj tuav ncuav nphoo ntxuas li no li na. Rau qhov tias zaum no kuj tseem tshuav 10 tawm hnub los kuj tos tsis tau li lawm thiab ces thiaj li tuaj tuav noj ntej yuav txog mas rov qab tuav dua. Hmo no zoo qhov tias muaj cov txiv neej coob na. Tam no ces pom ob tug no na. Khiav na ua ntxawg, mus kiag nram nrab dauj nkaus xwb. Me nyuam zaus mas zoo siab maj maj, tuav ncuav li no xwb los tsis kav muaj siab tshaj plaws li thiab. Tus loj loj tom no muaj zog tiag, ib leeg tuav ua nuj nplhaib xwb los yeej xav tau nyog na. Tswm na, tswm zam hleb. Saib na, pab no puab ncuav, nplej dub. Me nyuam yaus los txawj puab yam nkaus cov laus na, laj laj tos txog 30 kawg nkaus li. Yus mas maj tiag li os. Cov laus ces twb tsis tau kev. Yus mas vij vij vaj vaj vooj xwb. Tuav me noj tas mas tuav dua tag qab. Qhov wb tuav ncuav no. Nyob tsev xwb, nyob tsev ntau. Tawm tsis keej ces thaum hluas los txog, mob no tuaj no. Khwv no qab xwb. Ho dub nkaus xwb. Tseem raws nkaus kab tib kas xab maim puag thaum ub no na. Dab no dab tshiab na. Tseem qab dhau, tsis xav tuav koob li na tam sim no na. Tsis tuav dhau tod txiv, koj txhob tuav koob ntag, koj tuav dhau tod as. Nej cov hluas, nej cov hluas ua los hais txawm ua hauj lwm ib hnub los yeej tsis tau sab. Ntxim qab tiag tiag. Kav liam tsis noj, tshaib rau plab lawm. Tiag tiag kuv los ua phu kuv yeej xav noj tsawv no. Los no xwb. Muaj nplaum noj xyoo no. Qab kawg tas. Nco paj lug nco qab tas. Mov dub no mas muaj siab kawg. Sim ntau ob kav tsis tau tuaj li na. Tsis tau tuaj, kuv tsis paub nej kav sim kuv nqa phom ces mus tsis muaj noog tsis muaj nas. Khoom li os. Tseem no tas na. Ces yuav tsawv dab mus cia na. Tsam no na qhwv yuav tas na. Ntug nyob li tom lub tsev dawb ntawd, nyob qhov no ib yam li nyob, muaj lub dos nqes nws tas thiab. Noj peb caug ces lawv qhwv ntua zawv na, yuav noj peb caug. Kab kiag teeb no cas rov qab rau qhov paug tsa nyuag ne. Mas tsis ne, mus ib yam li nyob pem hauv ntej cov yom, cia kiag qhov no ntawm qab nyaj koj no. Laib thaj tsum na, thaj tsum yuav coj pais ci noj. Li no xwb na, sib ntsib dua.